Oh fuck, ech hu meng Kamera net ugeschloss. Hey. So. So, elo ass meng Cam och dran an ech an ech wëll an ech soen iech Moien an häerzlech wëllkomm zu Splatoon 2. Ech muss hei kuerz nach nëmmen den Chat richteg anblenden. So. An esou, ja. Splatoon haut, haut äh, um véierel op 8 schon, mir hunn nach 45 Minutten ze spillen. Ah, ich hoffe, da kann ich ausmachen. Oh, das ist ekelhaft, das ist Also, ja. Kann ich? Kann ich, kann ich. Ah. Ich hoffe, du kann ihn ausmachen, ne? Weil ich steuere gerade. Ah. Also déi éischt Kéier wou ech Splatoon spillen an ech fand dat dat extrem scheiss wat een hei heimadder heimadder spille muss. So, genug aufgewärmt. Okay. Internetverbindung wird hergestellt. Oh, mal klassisch. Auch was ist ideal für Anfänger. Okay. Für Anfänger, das ist genau da, was ich bin. Kampf wird gesucht. Äh, ja, ich bin mega gespannt, wie, wie das da. Moment, ich stelle mich kurz mir hart. So. Kann den dann. Ah, ich fand dat dumm. Ich fand dat grad wirklich dumm, dat den Heimat da muss spielen. Dat, ich gi wahrscheinlich dummer da guer net, guer net eens. Wann ech heimadder muss spillen, gell, also wann ech heimadder muss spillen, dat ass richteg oncool no menger Meenung. Moment, ech posten den Livestream grad nach sou laang déi hei am gaange sinn Teams zesummen sichen. Äh, hei ënnen kann ech, wo kann ech den deelen? Ah do. Facebook. Posten. So, hu mer den mal op Facebook gepostet. So. Wann irgendeppes ze hart soll sinn oder net cool soll sinn, einfach Bescheed soen. Oh, fuck, okay. Oh, das ist mega ekelhaft. Ich kann auch kein Einstellung dafür, geil. Das ist wirklich ekelhaft, so zu spielen. Oh, fuck. Ah, lass mich mal drauf, lass mich mal drauf. Oh, okay, okay. Alen. Dat ass iwwel. Nee, ech kann, ech kann an keng Einstellung goen, gell? Dat ass halt so schlimm. Oh, da komm aber. Oh, das ist wirklich mega ekelhaft. Komm, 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 komm. Oh, fuck. Ech hunn e puer Mol gegraff. Ah, komm hier, das oh, das ist ekelhaft. Dat war awer klar da guer näischt wat do ne? Oh, dat war awer iwwerhaapt näischt. Nee, dat ass. Ja, dat war kloer. Naja. An ech war mol de schlechtesten. Ech sinn se nach eng Hand, ja. Na kloer, mir maachen elo déi ganz hallef Stonn, wou mer nach hunn. Ah, okay. Nee, das ist dumm. Kann ich das net hei ausmachen, irgendwie? Systemeinstellungen. Nutzer Mie, Amiibo, Mitteilung, Standard Mode. Controller. Bewegungs. Bitte. Nee. Abbrechen. Zurück, ja. Was seet den heiten, dann wo wir schon am Game sinn? Okay, geht gleich aus. Das ist wirklich dumm. Also, dat, domadder sinn ech nach net wirklich zufrieden. Ne? Mee et gesäit gutt aus, also och um, um PC, also um Bildschirm. Was war dat dann? Drücke R. Wow. Wow, okay. Probier e bëssen hei anzefieren. Oh, fuck. Oh, scheiße. Okay. Komm, komm. Oh ja. Dat ass wierklech sou domm geléist. Oh fuck. Oh fuck. Sorry wann ech sou mat der Kamera duerch d'Géigend ginn, dat awer. Wow. Ah, fuck it. Dat mécht awer Spaass, gell? Dat, dat, dat sécherlech. Okay. Oh, fuck, fuck it. Scheiße. Oh, wou sinn ech do? Naja, dat war erëm näischt. Nee, oh, Alter. Geht ja überhaupt nicht, Frau. 51, Mann. Nee, mir war schon ein Stück besser für drin. An ich war die Besten aus, aus meiner Gruppe. Ich gleewen et net. Ah, nee. Fuck, man. Das, das ist richtig mies. Voilà, gehen wir an die Einstellungen. Controller-Einstellungen. Äh, Reihenfolge an schließen. Nein, ich will. Ah, ich will die, die. Controller und Sensor. Bewegungskalibrierung. iPod. Aufheben. Eingeben. Bewährung, Kontrolle, Reihenfolge ändern. Ja, dat ass dann awer okay. Dat ass jo net dat, wat ech wollt. Ech wëll... Ja, automatesch ass okay. Synchronisieren... Da, da, da. Ne, dat ass domm. Dat ass wierklech domm. Ech hunn dat schonn am Zelda ausgemaach, wat mech dat mega nervt. Kucke mer mol weider hei. Mee ech hoffen den Toun ass awer souwäit gutt gell. Ech kéint d'Spille vläicht e Stéck méi lues man. Ech mengen esou ass et besser. Sou. Ah, wéi gesot, ech gi kee Fan, äh, also am Moment sinn ech kee Fan dovunner. Dat ass wierklech net ideal no menger Meenung. Mee ech mengen dat, dat, dat kann een dono, äh, wann d'Spill ganz eraus ass, nach eng Kéier, ähm, Testen. Nee, ich kann hier wie gesagt noch gar keine Einstellung machen, das ist alles gespart. Ah, Verbindung wurde automatisch. Bitte versuchen später nochmal. Internetverbindung wird aufgebaut. Ja, da sind wir am Deck am dran. Probéiere mer mol eppes anescht hei. Kannst du zweimal hintereinander rollen? Ja, komm. Probéiere mer mol dat dote mol aus. Wéi gesot, das schued, dat et mat dem Wackele muss gemaach ginn. Ech si, ech si so kee Fan vum Controller an dann aner sou ee Kack, also fir mech Kack do ran ze verwursten. Dat ass wierklech net dat. Oh, mir si mauve. Mauve ass eng cool Faarf. Ups. Komm, oplueden, oplueden, oplueden. Boah, ech hunn e gekillt, ech gleewen et net. Komm, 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 komm. Oh, fuck, nee. Scheiße. Mee ech hunn ee gekillt, ech gleewen et net. Okay, ich noch die Bombe. Komm, alles mit Ulti. Nice. Nice. Double Kill. Ah, ich komme so löse ich klar bisschen. Also mit dem heute komme ich gut klar. So, machen wir mal alles hei. An eis Fuerf. So. Noch eine Minute. Okay, wow, das ist ein anderer. Okay, wow, nice. Okay. Okay. Gehen wir bis auf hier Seite. Hey. Okay, da kann, kann nicht drauf. Okay, okay, okay. Aber hi. Wow, das ist eine gute Party da dort. Das ist eine ganz gute Party, Mann. Komm, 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 komm. Faff, okay, also go. Nice. Oh, dat do gesäit awer ganz gutt aus fir eis. Ja, dat hu mer easy locker gewonnen. Okay, nice. Dat awer nice. Woo! An ech sinn éischten. GG. Nice. Ja, mat deem maache mer gäre weider, mat deem gewanne mer. Äh, ech deelen eng Kéier. Oh, ech benotzen ëmmer déi, ech benotzen ëmmer erëm déi falschen, déi falsch Maus. Ähm, deele mer eng Kéier kuerz, ha? Ähm, op meiner Seite auf Socke mat Häerz. Splatoon. Nee, machen wir do. Okay, nice. Okay, geht gleich los. Sind halt gang zu deelen. Teilen. Ah, voilà. Färbe so viel ein. Das Revierkampf. Okay. So, ech hätt och kéinten Moler ginn. Also vum Beruff. Oh fuck, okay. Dem leben wir es nicht tun. Nice. So soll das sinn. Komm, komm, komm. Oh, fuck, fuck, fuck. Oh, oh, okay, das war knapp. Okay. Okay, uh. Okay, nice, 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 nice. Okay, den, den huelen wir von hannen. Ach so wenig sind da. Okay, nice. Ich einfach ganz durchschlettern, wa? Ich sind ganz dafür. Komm, es. Nee, ja, oh fuck. Okay. Okay, oh, nice. Nice! Nice! Also, Moment lebt jo richtig gut für eis. Oh fuck. Okay. Oh, dat war knapp. Ah, mein Bildschirm war wahrscheinlich noch nie so rot. Ich schon mein Ulti, äh, sobald ich mein Ulti auf ready hun. Okay, fuck, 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 fuck it. Okay. Okay, ich ginn awer lo besser eens mat dem äh, ganzen. Oh fuck. Okay, gleich ist am Rot. Das ist cool. Okay, gesehen wir mal. Das, das war ein spannender Kampf. Das war wirklich spannender Kampf. Uh, ja, das sieht, das sieht gut aus. Das war spannend. Okay, wir haben aber gewonnen. Okay. Nice. Nice. An erëm den éischten. Was soll ech soen, ech sinn einfach de, de gebuerene Splatoon-Spiller. Mir maachen nach eng Ronn mat deem an da probéiere mer nach déi aner aus. Mee deen do, de passt wierklech gutt mat dee, wann een deen, deen komeschen Wibbeldingens do muss huelen. Dann ass deen doten wierklech gutt. Mee ech géif mer nach eppes sou wënschen wéi Wéi an Overwatch, datt een an während dem Spill einfach wiesselen kann. Oder datt halt Nintendo déi wierklech gutt aussortéiert. Mee ech kann mer gutt virstellen, datt dat heiansdo beim bei der Spillersuch e bëssen vill gëtt. Ech wëll Move sinn. Nee. Wow, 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 fuck, fuck, fuck. Okay, das ist alles an drei, das ist alles an schon iwwerlieft. Mal hei fuhren, vierwen. Das ist gut schnell Spiel, da fand ich cool. Oh fuck. Dat war net so gut. Mee ech meng Ulti erëm ready. Kann net Ulti soen. Ech wier mol hei eng Kéier kuerz an. So, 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 okay. So, okay, oh, okay. Huh. Oh, fuck. Okay, aber Nuklear sind nicht unverwundbar. Gut zu wissen. Oh, ich mich umgeschaltet. Ich habe mich Ulti noch bei dir. Hallo? Ah, fuck it. Okay, aber Double, Double Kill hingeluet. Ja, wir haben noch Spieler meiner Visie. Fällt mir gerade op. Ah, scheiße. Das lief gerade nicht wirklich nicht gut. Naja, dat war näischt. Dat war wierklech näischt. Nee, dat war wierklech näischt. Schued. Mä einfach am de Beschten an meiner Gruppe. Was soll dat? äh, nein. Ich will noch mal engem aneren spillen. Voilà, die zwei hatten wir. Machen wir mal Sniper, ha? Okay. Ëmmer e bëssen duerchtesten, wann ee schonn, a mir hunn nach 17 Minutten fir dat ze testen. An dann ass et och schonn fäerdeg. So. Ech kucken, dat, ech kucken, dat ech dann eng Kéier op Facebook deelen. No, die Verbindung konnte keine. Jo, Details. Nee, da brauch ich nicht. Egal, machen wir eng Kéier. Do. So, deele mer dat eng Kéier so. Genau, auf meiner Chronik. So, sind wir direkt an enger voller Grupp dran. Ich hunn eng Kéier kurz gedeelt an dann geet et lass. Ech meng alles wat zielen ass ass grad net menges. Autsch. Oh, fuck it. Okay, dat ass wierklech näischt. Äh, wo kann ich aber... Autsch, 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 autsch. Okay. Okay, nice. Okay, das ist wirklich nicht wieder heute. Scheiße. Hochdruckreiniger. Verhindert. Oh, fuck it. Also den ass wierklech och wéinst der Steierung net net geil. Oh, nice. Dat war wierklech näischt. Mee ech hoffen, da kann een dono am fäerdegen. Oh my godness. Ja, das well ech net net richteg kann. Ah, do gëtt och eng knapp Aktioun, mee do war ech wierklech net gutt. Nee, da hu se gewonnen, okay. Si hu gewonnen. Wann ech lo dee Beste sinn, da froen ech mech, wat lass war, gell, well, ey, ech hunn extrem schäiss gespillt. Hallo? Ah, do. Ja, lo sinn ech schlechten, okay. Mee den doten ass näischt fir mech. Den dote Charakter ass näischt. Also den doten, déi Spillart ass näischt fir mech. Spille mer nach den Doppel. Mee alles wat sou Doppeldingens ass, dat, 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 ech mengen, also alles wou ech ziele muss, dat ass näischt fir mech. An hei de Livestream, ech weess net, ob en dono nach online kënnt. Ech muss dat mat de Rechter mol kucke vun, vun, vun Nintendo, dass se mech net direkt weg, ewechstriken, well ech de Video hei gemaach hunn. Oh, den ass cool, den heiten. Nice. Okay, nice. Das ist auch gut. Das ist soweit gut. Okay, den ass duerwen. Fähren wir heim ein bisschen an. Nice. Da gesäit jo gutt aus fir eis. Okay, das ist gut hei. Ah, fuck. Okay, da war näischt. Ah, fuck. Ah, da war näischt. Fuck it. Net schlëmm, net schlëmm. Mee dat, wat een kuckt, dat doten, meng Cousine dat doten schon gerankt, am Rank gespillt huet. So. Mécht een dat? Okay. Ah, ich mein, der do war gut. Der do war. Ja, ja, der war gut. Ja, der do war gut. Nice. An ech sinn erëm Éischten. Okay. Nice. Nach ein Kampf mit dem, ja. Dann zum Schluss, die letzten 5 Minuten spielen wir nach mit dem anderen, dem mir so gut gefallen hat. Also mit dem, äh, mit dem Roller. Nennen ich mal einfach. Ah, dann wir da noch eng Verbindung auf Verbindungsschwankung hun. Sinn ech mol gespannt. Na gesäit schon net gutt aus dat doten. Leider ass keen am Chat, so géif ech och mam Chat schwätzen, mee et ass keen do. ah. Aber nächst Kéier, dat ass och extrem spontan gewiescht. Okay. Do kënnt leider net méi vill. Also es sinn nach 7 Minuten an ech wëllt enke mat dem aneren spillen. Ah, wat net geet, da sinn schon net traurig, gell? Well déi aner Zäit sinn extrem scheiß vun Splatoon, wou die test testen kann. Ich gucke gleich kurz op mein Handy, ne? Net dass ihr wundert. Da ist gerade extrem viel geschitt. Okay, Rabis Video. Wat? Ah, den, okay. Äh, so, do. Da sind Affektiert dabei kommen. Status angehalten. Benachrichtigungen. Aktivitäten, Benachrichtigung. Hat. Ah, ich meine, da gëtt vill. Es wurde leider keine Ja. Ah, dat spillen wir nach selber mat dem. Vielleicht sind noch 5 Minuten. So, da sind wir direkt mat dabei. Nice. Ja, ech si gaangen hei den Q&A vun Zock mat Häerz ze kucken. Wann der wëllt, kënnt gitt eng Kéier laanscht kucken, ne? Video beschrei also de Link hei gëtt ganz Zäiten ange an dran gemaach. Also an ungewisen hei do do uewen äh, do uewen. Okay, oh fuck. Oh fuck, sinn ech voll angelaf. Dat war näischt. Immer hei alles anführen. Okay, komm, wir gehen hei hannen. Oh, fuck it. Das war nicht. Äh. So, an hei op. Ah, schein alles blo man hei. Ah, schon meng Ulti. Nice. Doppelkill. Nice. Dat war nice. Dat war e coolen Ofschloss. Einmal schön alles anfierwen hei. So, hol ich mir Ulti auch mal ready. Okay. Ah, fuck, ech wollt meng Ulti grad ansetzen. Mee da war näischt. Komm. Ah, komm, do. Wat? Oh, ah, ja, ich vergesse dann immer, wann ich stirb, sing Ulti nämlich anders. Ah, fuck it. Oh, das könnte ein knapp Sache, das dann. Uh, dat do gëtt eng knapp Aktioun. Ah, nee, mir, dach, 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 mir hunn relativ gutt. Dach, mir sinn relativ gutt vir. So, äh, da war et dat gleich mam Livestream. Nice, eng Kéier gewonnen. Ah, emol eng Kéier net de Beschten. Dat, dat. Komm, nach ein Kampf. Bin mal gespannt, wie lang so genau Punkt 8 Auer äh, ausmachen oder dat äh, et nach e bësse lafe loossen. Da sinn ech mol wierklech gespannt. Ah, wär cool, gell? Ass schon echt okay, wann nach bësse leeft. So, geht lass. Okay. Komm, soll ich. Oh, fuck. Oh, fuck. Okay. Das, uh, das war knapp. So. So. Oh, keng Fuerf méi. Muss op nei Fuerf siche goen, ne? Okay, nice. Hunn ech meng Ulti ready? Nice. Mol an all Ecken hei goen, ne? So. Oh, fuck it. Nice. Äh, do. Geh mal do hin bei den. Komm, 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 dat lescht Match wëll ech awer nach gewannen. Komm, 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 komm. Okay. Komm, einfach überrennen. So, aha, hopp. An am Zählen zurück hei. An hei an der Mëtt mal voll laufen. Okay. Ich bin Ulti ready. Noch eine Minute. Ja, denkst du. So. Hm, komm, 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 komm. Ah, fuck, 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 fuck. Ah, fuck, okay, da war méi Gléck wéi Verstand, dat doten. So, dat doten. Okay, oh, fuck, fuck. Der kënnt heihinner. Komm. Nice. So, nach séier hei alles anfierwen. Nach e puer Sekonnen nëmmen. Ah, ech hu keng Fuerf méi. Fuck. Uh. Oh, dat gëtt knapp, ja. Den ass knapp. Ja! Gewonnen! Nice! Das war de schlechteste an mengem Team, mee mir hu gewonnen! Woo! Ja, nach e Kampf. Solange nach geht. Ja, geht nach. Okay. Solange nach geht. Ah, ah, ich meine, das huet, huet näischt Gutes ze bedeuten. Ja. Ja, ech mengen, dat war et mat Splatoon. Probéiere mer nach eng Kéier. Nee. Sou, et geet net méi. D'Server sinn aus erëm. Da wënschen ech Äech, ech hoffen der Äech gefält de Video oder Är huet de Video gefall, wann der schonn gekuckt huet. An da géif ech soen, mir gesinn eis bei der nächst Kéier. Allez, ciao ciao Jongen an Girls.